Assalamualaikum, di dapur Bunda Santi lagi. Menu kali ini, ayam goreng bawang putih. Nonton videonya sampai habis ya. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Terima kasih. Bahan dan cara membuat tertera di video ya. Cuci dulu.